Alah, ini bantuak kini yang deh. Urang tu apo? Eh, Jo. Ndak ado doh, Jo. Ko sadang browsing-browsing. Kecek harago. Kok bisnis gadang, ah, kau? Cubo-cubo lo awak babisnis ko, baa raso e jadi pabisnis cek urang tu, yo. Kok bisnis aja, kau? Ya, gilo den caliak. Bisnis ketek-ketek apo? Ha. Ekspor impor, main. Ekspor impor? Maso tu? Apo barang tu? Cek cubadak. Kama impor barang ko? Ka Paris impor ajo. Paris? Tu maso bagi hang. Luar nagari deh, mainan ini ko. Biar tinggi deh. Main PS Club. Di Paris tu, nyo bali cubadak ko harago e 100 dolar saton. Awak bali siko 5.000 sakilo. Ini pe urang tu? Tang tanyo ni paja jujuang tu, tang, ah. Cubo carito, ah. Ah. Wah, payo encek. Batanyoan. Oi, anjo encek cubadak ang. Kana encek cubadak dek ang. Ado ba ka bisnis dek den. Anjo ndak? Encek cubadak dek ang. Iyo. Tu sabuik ka den. Deh, den jua. Tapi beko labiah be encek e, buah e ngantuan ka liak deh. Baa lo caro e tu, itulah panduan awak sudah.